Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. E maka lanai banci ndarat arah babahta enda kata-kata si kemali. Kata-kata sumpah. Kata-kata energi negatif, memati-matikan orang. Tapi ketika ada masuk informasi negatif ku bas makian-makian orang lain, karena mesinta enggo Kristus, pasti ndarat kata-kata apresiasi, kata-kata pujian, kata-kata membangun iman. Ma bage? Sebab mesinta enggo beres bas. Bayangkenndu adi tukurndu mesin kopi, ketika kam memasukkan biji kopi ke dalam, keluar ka pe tetap biji kopi, berarti mesin kopi si tukurndu e, coffee maker e, berarti la mejile mesinna. Tetapi karena kita beli dengan mahal, bermerek juga, dan memang granted, terjamin, ketika kita masukkan biji kopi ke dalam, maka keluar serbuk kopi. Bage nge kegeluhenta enda, ketika mungkin orang memberikan energi negatif arah cupingta, matata, arah dirita. Sebagai anak-anak Tuhan yang telah ditebus, telah diperdamaikan, telah dipermandikan di dalam baptisan kita, keluar kata-kata membangun iman. E maka nina Tuhan, adi benter kalak kam pake batu, benter ia pake roti. Parap kalak pipindu sebelah kaus, tama ku bereken sebelah kemuhen. Enda maksudna. Artina sebagai anak-anak Dibata kita, enggo kita itebus, janah Tuhan enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, janah ringan i surga, janah Ia genduari memerintah i surga, janah kerina kuasa-kuasa tunduk man baNa. 1 Johanes pasal 4 ayat 4. Sebab kam rehna i bas Dibata nari kap anak-anakku, janah kesah si lit bas kam e gegehen asang kesah-kesah bas doni enda. Jadi kita berkuasa loh. Ntah kecewa pe kita ban kalak si deban, lanai e persoalenta. Aku belajar dari itu, tidak pernah. Kai pe nina kalak akan diproses di sini. Akan diubah menjadi energi positif. Maka nderbih nina anak kami nomor 2, "Bapak nggak menggelut," gitu katanya semalam. "Tapi saya panas, Pak," nina. "Panas aku, Pak, kubegi rananna baga ndai." Belajar untuk menerima itu, belajar memproses itu, menjadikan energi positif, nakku. Iya, Pak, ya. Butuh proses memang.